Hello, ndai sumla hkrung hta gaw, ndai ngai, ndai Raspberry Pi ngu i, ndai tsun ga nga computer kaji hpe ndai hpaw ai, stack hpaw ai, bai lang bai rai na re, ndai gaw, yu yawng gaw computer zawn pa n nga i, nang ngai na phone ram, ngai na phone ram sha galu, ndai shi na box pa naw, kaba de mi daram hpa kaba computer zawn pa n re ndai. Ndai computer hpe gaw, ndai UK kaw na tekdu langai kaw na, Cambridge tekdu kaw na, ndai computer science hpe sharin ai professor langai mi, shi woi awn htawm e galaw shapraw da re, hpa baw, ndai gaw hpa baw na shi galaw shapraw ta nga yang ngai hpang e ndai UK kaw wa mi she ndai, shan na jawng gaw ndai computer science sharin ai jawng ma ni wa, yawm wa hku rai nga dai, yawm wa majaw he, shi wa hpa baw rai na, shi wa hpa baw manghkang hpe mu lu ta nga ya, ndai computer ni e, ndai tsun nga nga yang ndai taman computer ni, normal computer ni, grai hpu mat sai, la i ngu jang e, ndai, ya dai ni grai he paw taw nga tim, ndai i, kasup chye na ram gaw n paw la i, tsun nga nga langai hten mat yang grai gumhpraw grai ma a hpan re ai majaw, rai na re nga di, dai shi manghkang da hpe mu di, ndai computer kaji hpe shi galaw dat ai hku rai nga, ndai n-gun gaw nau n ja i, ndai computer yu dat ga nga yang, ndai shi na memory gaw, ndaw mu lu kun, ndai 1 gig bang nga i, ndai 5121 gig na tu wat shang nga shi. Ya dai ni na normal computer ni nga gaw 4 gig du hkra nga i, memory gaw ndai. Ndai Raspberry Pi gaw, ndai shi model myu myu nga, model A hte model B plus nga nga. Lai wa sai bat hkawng, bat mi ram hta shanhte ndai model B plus hpe bai shanhte ni, nnan myu mi nnan bai shapraw ai, model B plus sha nga i, shanhte dai hpe, shanhte kata na ndai pu kan ni hpe kachyi mi grau n-gun ja wa hkra, galaw processor hpe galai kau ai, ngu jang e, ndai memory hpe ma shanhte 1 gig du hkra galaw ya, ndai ngai wa ya hte mari da majaw loi mi, ndai wa dingsa ngu ga le, dingsa version re ngu ga ndai, rai nga ai, grai kaji e i. Ndai gaw anhte tsun ga nga yang e, ndai grai akyu rawng ai hku na mai akyu jashawn ai, laika sharin ai, English laika sharin ai zawn re ni i, dai zawn re ni hkan e grai akyu rawng ai. Chye yu hte maren ndai gaw computer zawn pa n rai na re, tsun ga nga monitor mung lawm, keyboard mung lawm, mouse mung lawm re i. Ndai gaw shi, ndai computer i, ndai anhte ahtain computer hpe shi gaw chung kau dat ai, kaji kau dat ai hku ha rai nga. Dai majaw anhte gaw ndai monitor ma laksan naw mari ra ai, keyboard ma laksan naw mari ra ai, mouse ma laksan naw mari ra ai, ngu jang e shi na i ndai hard disk ngu na ma laksan naw, hard disk hpe shi gaw ashe hku lang ndai camera hkan e lang ai, ndai i, ndai hte mai la, ndai hte lang na hku ma di da ai, shing n rai ndai memory stick i, pen drive, ya, dai ngai na grau rai taw tsun, dai hte mai lang na hku ma di da ai re. Ok, shing nga ya ndai hpe hpaw dat yu ga i. Kaga wa la hpa re na wa, tsun ga nga yang ngai, gai, la la shuk shi hkat ai ni, gai shin di nang dai yu, ndai shi na na computer ndai rai nga. Kaji wa ngai na phone ram pa, tsun na ngang hta gaw kaji hku na, ndai gaw shi na ndai computer rai sa. Ndai hpe shi, ndai gaw 30 pin connector ni lawm ai, ngu jang ndai gaw USB i port masum lawm ai. Ndai gaw ndai HDMI ngu ndai rai nga, ndai gaw monitor hte join ai, shi na HDMI rai nga, ndai hpe gaw monitor hte join na matu anhte HDMI cable, HDMI cable ning san ai ra hku nga, shi na baw gaw e, ning san ai ya ndai HDMI ndai grai lang ai ndai mung shara shagu hten grai lang wa sai ndai, high definition re majaw shi ndai shi na baw hte, ndai wa gaw jawp nhtawm e, shi na baw hte ndai wa gaw jawp nhtawm e, ndai maga re yang gaw ndai e, ndai tsun ga nga yang ndai gaw yang na, ndai monitor taw, ndai monitor na hpang gaw ndai maga, ndai ngai mi gaw, ndai monitor hpang gaw join i, dan na computer langai, keyboard nga shakap da yang computer langai byin mat sai i dai. Dai hku na lang na matu di da re. Ndai ngai ndo. Ndai wa i gai kaji atsawm yu ga, nang ngai na iPhone 5 ram, sa gaw kanoi maren ram hpa re galu daw, daram n galu lai yin, daram hpa re computer. Ndai ngai gaw grai hkrak gaw, ndai ma ni hpe sharin ya zawn re ni, ya shi ndai kawp tat tat dut ai nga, ndai hpe kawp kawp bang la ma ni hpe computer sharin yang grai rai na e, shi akyu rawng ai, gara hku kyu rawng ai ta nga yang e, ndai gaw, ndai ma ni mung hten mat tim, gara hku nan, nan bai mari la i, ndai gade hkrat ai ta nga, gade hkrat ai ta nga, dollar 35 ha hkrat ai, ndai ngai mi, dai dollar 35 hte reng ndai computer ngai mi lu mari sai ya, ndai gaw satek hpaw, mo, ndai i sumla hkrung hkan rai. Hkrim. Skjønte du nå? Nei. Ok, na chwa manang ngai wa ngai hpa shaga taw kun nga na sa di. Ok, ndai gaw, Raspberry Pi ngu shi na mying gaw, ndai Raspberry Pi, ndai namsi mying na, namsi, Raspberry gaw ndai namsi mying. Rai nga ai, ya ndai hpe ngai, ya ngai se chyam yu nhtawm e, ngai ndai gaw shi na, ya gaw shi hpe ndai gaw shi Raspberry Pi gaw shi na ndai, shi na operating system gaw i LS gaw ndai Windows mung n re ai, ndai panti mung n re ai sha Linux myu mi hpe lang ai hku re, ndai, dai Linux hpe ndai gaw bang la nhtawm e, ndai hte join nhtawm e, wora hte bai monitor hpe join nang computer byin mat na hku re, ya ndai hpe ngai shawng chyam yu nna she ngai gara hku re ngu hpe madun dan re, ndai gaw satek hpaw ai, satek hpaw ai sumla hkrung hka re majaw ndai gaw naw jahkring sa na re, bai hkrum ga.